Haia, Shelley Lewis ydw i. Fi'n gweithio yn yr hafan yn Pwll Coch. Y reswm pam o'n i eisiau bod yn athrawes Anghenion Dysgu Ychwanegol, y brif reswm rili, o'n i wedi cael lot o brofiad o anghenion gwahanol yn y prif ffrwd. Es i'r ar gwrs cwpl o flynyddoedd yn ôl o'r enw The Autism Bus a nath e cwbl draws newid y ffordd o'n i'n meddwl am plant sydd â ASD. Oedd e'n profiad hollol anhygoel a profiad oedd rili wedi newid y ffordd o'n i'n meddwl am dysgu pethau. Felly dyna oedd dechrau'r siwrne rili, a pan dath y swydd lan yn yr hafan yn Pwll Coch, o'n i'n ymwybodol iawn bod Pwll Coch yn ysgol cynhwysfawr iawn, ac felly dyna oedd dechrau'r siwrne. Fi'n meddwl bod cefnogaeth yn rili bwysig pan ych chi'n gweithio gyda plant anghenion dysgu ychwanegol. Mae'n hollol bwysig i fod yn tîm cadarn, i fod yn tîm sy'n parchu eich gilydd, i fi amri yn cynllunio gyda'n gilydd trwy'r amser i ni'n sicrhau bod pob disgybl yn cael yr un profiad, yr un profiadau a'r un math o bethau yn digwydd yn ystod y dydd. Y staff cynorthwyol yn rhan mawr o'r cynllunio hefyd, maen nhw'n nabod y plant mor dda. A fi'n meddwl bod e jyst yn hollol bwysig bod pawb ar yr un tudalen. Ni'n lwcus iawn yn yr hafan achos mae Ysgol Gymraeg Pwll Coch yn ysgol gynhwysfawr iawn, ac mae plant yr ysgol a staff yr ysgol prif ffrwd yn adnabod plant yr hafan yn dda, a pan ni'n allan yr iard mae'r plant yn chwarae gyda'i gilydd, mae'r staff yn adnabod enwau'r plant sydd jyst yn deimlad rili hyfryd ac yn cefnogaeth mawr. Unrhyw un sy'n gobeithio dechrau siwrne dysgu gyda plant gyda ALN, byddwn ni'n dweud i bendant wneud e. Mae fe'n job hollol ffantastig. Fi'n rili mwynhau. Plant yn wych. Maen nhw'n cael real modd i fyw, a fi'n dwlu ar y ffaith bod nhw i hunain, maen nhw yn hollol i hunain, sy'n lyflu i weld, a mae fe jyst mor neis i weld nhw yn dechrau cyfathrebu. Mae plant yn osbarthu yn ddieiriol, ac felly ar y foment maen nhw'n defnyddio systemau gwahanol i gyfathrebu, a mae fe mor lyflu i weld nhw'n defnyddio rein mewn ffordd mor gadarn, a hefyd yn y cartref hefyd. Mae'n swydd arbennig o dda, so byddwn ni'n dweud i fynd amdani.